Jalak hitam atau white-vented mina, juga disebut dengan jalak kebo, karena sering ditemukan mencari makan di atas punggung kerbau. Orang Sunda menyebutnya dengan kerak, sedangkan peneliti burung menyebutnya dengan jalak ungu. Keberadaannya di alam bebas sudah tidak sebanyak dulu. Sebelum banyak dipelihara penggemar burung, jalak hitam biasa dijual sebagai menu burung goreng di restoran, seperti halnya burung tekukur atau burung balam dan burung punai, yang disebut burung salah nama oleh orang Melayu Delhi.